Ahoya putak Meghalaya MLA kilik do eda pisi chingwaji pusi MSC Rina terang pipen kaningje. Janata English LP School Khotkuti along ta Gunatsap amo kipapleng dun. Nomati constituency along ta prek jam lo charlia hemalong Gunatsap amo kipapleng. Kardom Nili Karbia Birta Thanbang Sami Vilerbon Kropi Non Arjik Tha Birtang Ton Pen Non Malom Meghalaya Hoy Ki Dora Tumke Sarkar Pen Ahoya Putak Sai Ki Deng Mate Ning Theklong Ken Kam Ki Deng Direga Jok Ning Thethe Bibia Sonsi Thek Pon Long Lahaya Putak Ahogalam Ki Patini Jia Phan Kat News Apherang Kya Hin Pen Tapat Arong Arada Phan Kachingi Kachathan Padodam Birta Kilang Damatengke Meghalaya Pen Lopmangkap Arong Asor Atun kilometer Isiray Bengan Karbianglo Nang Kapsi Tarpang Thek Nang Tarhamlo Labang Soputak Karbianglo Autonomous Council Pen Law and Order Panta Pachini Lo Pusi Hadagaratum Ningje Lapu Amreng IMSC Rina Terang Pila Pen EM Rup Singh Terom Pen Adimalang Kohumrida Mahutke Kaningja Tengke La Solang Keke Wangja Ningka Meghalaya MLA Kilik Patu Eda PC Chingwaji Pusi Ningje Teka Lasi labang soputak aduya hoy ki dawra tumke ning oilak lo pasi pherang kya tum angno ningje lakenon chuning penlo chuning la penon pining arlo sinang pither le thotlo non la surihini ra great rock sian kan la pen ladak thingpia rong ki eke surihini ra great rock aning kan se ladak thingpia rong nang elo la pen se ala tumke karbiang long a hok chini lo ra ju se ala tumke Mekhala hok sitin koklo la si ni tumke rong pendaning samun elo labang so putak nale tum Karbiang long iya matum phan mate la administrative law and order don pachini lo ma ni tunga pachini atengke law and order ta pachini lo la pendak ke wang ke ni tum ninga chi the ni tum MSC Rina terang pita wang lo la pen ke Rupsing teron ta wang lo la pen ke DSP additional SP la tum ta wang lo la sini tu phan ka behe tikang alam the la ke mo Meghalaya election judet Rina terang pikan ye tikang ke mola Meghalaya MLA election judet afise la bangsa baha ke la hin jipiking po pusi alang ni tikang setara tu maning oiroi lo long salam ke acha jod nikila tarpang thek nang ketar la pen ke border la bangsong bong kahlukan ri la ke kilometer sire beng bak dolang kilometer sira beng bang dolang labang so puthak bang nili hin pen kama thapona bangke rabjin pen non district source la pen hala district la pen state government atumta la so puthak nang lang paminangi pusi nili mathapon Yang sinang lang pon piputan nang tum riso yang tum la bangso ha waralong tum nang tum PC klemponji nili tum daka bangke ahok tum sarbi anglong bena kapon ni tum along le la pen hawar ching hondu la si nitum Japen sida kachisong lapen suluk sudak sida du jog jidat popuan si mathapon lo non an Karbiang long district council atum la bangso puthak kan si RDP pon puneng le matham nili alang li tum aphan participen kedam tang arni pen MEC sucenga MEC Rupsing teron lapen amrenga MEC Rina terang pi alang li tum ke bang pen thang alam ta nang plak tekang thek la sialang litum ki pukanga tengke morning 2018 aningkan Meghalaya MLA election tang det ansi la bang solam nang chingwai pi thek ji polam sialang litum ning yekang ampo bang lo la ke warning pulo la pen la nubarbo na bangke badu tame chainong la pen chailong ta la bang suang long pawang bilong le la pen la bangso pentor amen ke la hello pentor klau kriat tu halan tarik thom kep ner kep achiklu la pen ke surihini ra kret hok pe ha tarik thom kep kresia achiklu surihini ra kret hok sia la pen la hinia bangke badu tame la bangso adim la pen ke pasa urong le lang roy lang jing la so pinthor along la so pinthor phan la ki thoma bang ke badu tame la bang su la ke lada chem bad lap
ya kino ki briu ba percha ya karai chnong on wan ra big sa ka dorbar chnong make badu tame labang su ki klem da ba fan thek long lo tangte na so muni fan ke ha rong ador bar long ba ro committee long one that say la fan inside vegi rong ador bar pen tu an labang so fan inside po an a fan ke la ke po non pio de paru po pinang ye la ke rong arona ting lo an by order la ke dorbar snong la pangap pelun manela dorbar snong de rong arai rong meeting rong committee la pen la pangap jiri rapet pelun tu ke jiri rapet hamren rong tupi pen kat news apherang ki hondor kropen birening hi abierta Asam angkang pi Gunotsov katalon pon son thotsi Karbiang long angkang ta prekja maskula long Gunotsov talon pon Lason si Preni pai cricket hom arni ada porpai near keba porma lompen external evaluator Ratur Chandra Bor Pujari Janata English LP School Khotkuti Lahorijan Gotom arong along Humridam Lapen lochar yaklim sumaratum pen chihuchiput padopon apitu Janata English LP School along a classroom tin stame langdam Lapen klim sumaratum barpi barsul ke dodim ingtir etma ingtir et ema puta adimalong langdam Lason thotsi lochar yaklim sumaratum phan hanan kitun ke dang piadimta external evaluator hin pen langdam Janata English LP School along ke charlie bomaklim sumaratum phan bang pharo hinira bangin koi ando lothan bang ke thom Headmaster Kangbura Terang, Assistant Teacher Roma Sahala Pen Sashikant Singh, SMC Maipula ke Gunaghar Gotom, Preni Pai Cricket Hom Arni Gunotsov Katalon Mesen ing Samjin Pensi Pachun Ponlo. Phase 2 Gunotsov Katalon Ponasai ang deng kapaman pon along Nomati Constituency Hawar Prek Jam Locharlia Hemalongta Mesen Pensi Ajay Mek Arona Tengpen Paman Pon. Dengao English LP School alongta Preni Pai Krehini Arni ada porpai ner ke brachiti ma porpen Phase 2 Gunotsov Mesen pen Paman Pon Senior Cooperative Inspector Samsul Islam Pensi Labangso School along External Evaluator Arpu Tanglo Alang lihin pen School ahem along Palidunsi Mesen pen Chari Ponlo Lapen lo Charliao Sumaratuma Dictation English Karbi Lapen Mathematics Asatlang and Ponlo Anparta SMC Maipu Kongchun Bang Klem Bang Pipen Chenglok Ong Dung Lo Charlie Bom Aus Sumara Pia Potumanta Chetong Dun Rinti Hini Angdeng Exchange Northeast Youth NGO Summit 2017 in Kana Parman Preni Pai Krehini Arni Pen Kripo Arnia Niplia Parman Pastoral Center Shillong along Padopon Bomlo Second Exchange Northeast Youth NGO Summit ke paman pona mailong kadoka we songing ko rapli NGO tum chetong don lason taxi carbing long pen healing heart project NGO pen sabin rong pipi la pen mohes rong hang amparta jakwe song NGO pen Agustin Timung la pen nopin timung tum chetong don labang so mailong alhiya mana peng pen chief secretary Gulf of Meghalaya hin pen yesi searing chetong don pusi birta nangle Birta Bangila Pansi Kangton Poniklo, Lying Bomb to Card News Channel, Dome Takme, Kurwang 2.